Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq namazlarımıznı, ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin inşallah. Ve bu künlerde de haberimiz olğanı kibi, hastalıq kene darqalıp başladı, kene de bir dalğa başladı. Ona köre, sayğılı cemaat, muqayt oluñız, tedbirlerge riayet etiñiz, maskalarnen beraber keliñiz, namazlıq alıñız. Mümkün olğanı qadar ara tutmağa tırışıñız, inşallah. Yüce Rabbimiz epimizni bu marazdan, bu hastalıqtan qorçalasın, inşallah. Bugünki mevzumız ise, em vaazımıznıñ, em hutbemizniñ mevzusı adaletli olmaq, adalet aqqında olacaq. Eñ evelâ, eger arap tiline baqsaq, bu adalet sözü arap tilinden kele, Quran-ı Kerimde de bu tamır keçmekte. Adalet bizim dinimizniñ esasıdır, bizim dinimizniñ temel degerlerden, qıymetlerden birisidir. Adalet sözüniñ manası doğru olmaq ya da doğrulamaq manasında. Yani doğru manada bunı aytam, yani bir şey doğru olsa, işte o, bu tamırdan sözler onıñ içün aytıla. Ve mecaziy manada da qullana. Yani bir insan doğru söz aytsa, doğru areket yapsa, adaletli olğan ola, yani doğru olğan ola. Ve dinimizge de, dinimizde de buna nasıl mana yükleyler? Adalet bu er bir aq saibine aqqını bermek demektir. Yani Yüce Rabbimiz bizlerni yarattı. Eñ evelâ Allahnıñ aqqı bar bizden istegenini talap etmek, istemek. Allah istegenini bizden ister. Bazı şeylerni de bizden istegen. Meselâ, namaz qılmaq, oraza tutmaq, bunıñ kibi başqa farz ibadetler, haram ve elâlnı közetmek, haramdan uzaq olmaq. Bu Allahnıñ aqqıdır. Bundan da ğayrı er bir insanğa bir şeyler Allahu Teala berdi. Ömürini, yaşayışını, balalarını, yaqınlarını, Vatanını, işte, qazanğanlarını. Ve bular Allahu Teala tarafından insanğa, bir de bir qulğa berilgen şeylerdir. Bular birer nimettir ve bular birer emanettir. Yani Allahu Tealadan keldi ve Allah ondan soracaq, çünki bu dünya imtihan dünyasıdır. Allahu Teala soracaq, bergenlerinen biz hayır yolda qullandıqmı, hayırlı işler yaptıqmı, yoqsa yaramay şeyler yaptıqmı? Ve ona köre de bir de bir kimse başqa bir qulnıñ, bir insannıñ Allahu Teala bergenini ondan ruhset almadan özüne alsa, Buna qul aqqı deyler. Bir insannıñ, bir qulnıñ aqqına kirgen ola. İşte, adalet böyle aqqa kirmemek demektir. Bir kimseniñ aqqına kirmemek demektir adalet. Ve onıñ qarşılığı ise zulum. Bir de bir kimse başqasınıñ aqqına kirse, zulum etken ola. Yani bir kimseni qıynağan ola, bir kimseniñ aqqını kirgen ola ve bular böylece añlatılğan sözlerdir. Eñ başında aytayıq ki, Yüce Rabbimiz, biz Yüce Rabbimizniñ nasıl olğanını iç bir vaqıt añlap olamaycaqmız. Yani biz Allahnıñ qavrap olamaycaqmız, çünki Allahu Teala mutlaq bir varlıqtır. Amma Allahu Teala özüni bizge bildirmek içün bazı bir sözler qullana Quran-ı Kerimde. Ve bu sözlerge biz Allahnıñ sıfatları deymiz ya da Allahnıñ adları deymiz. Quran-ı Kerimde keçken Allahnıñ 99 güzel adı bar. Ve böyle de añıla, Esmaul Husna, El Esmaul Husna, Allahnıñ güzel adları. Ve Allahnıñ güzel adlarından, Allahnı bizge bildirgen sözlerden birisi de bu El Adl. Allah, onıñ başqa adı El Adl, yani adalet ve adaletli olğan. Allahu Teala özü adaletlidir. Yani bir kimseniñ aqqına kirmey, kim neni qazansa, onı oña bere. Ve atta bizim aqide kitaplarımızda, meselâ, Tahaviy, İmam Tahaviyniñ aqide kitabında, Maturudiy, Eşariy, başqa ehli sünnet alimleriniñ kitaplarında keçe ki, Allahu Teala bir kimsege ceza bergende adaletinen ceza bere. Yani, bir kimse yamanlıq yaptımı, Allahu Teala onıñ qarşılığını bere. Neni qazansa, nasıl cezanı aq etse, onı bere. Amma bir kimse yahşılıq yapsa, Allahnıñ emir etkenlerini yapsa, Allahu Teala adaletinen degil, faziletinen davrana. Yani, kerek olğandan daa ziyadesini bere. Ve Quran-ı Kerimde, hadislerde buyurılğanı dayın Allahu Teala bir Hayırlı bir iş yapqan bir qulğa onıñ qarşılığını degil de, on ziyadesini bere. 700 qatına qadar ve daa da ziyadesini bermesi mümkündir. İşte, Yüce Rabbimiz Özü adaletlidir, adaletli davrana ve buna köre de bizim de adaletli olmamıznı istey. Ve insanlar arasında adaletni, doğrulıqnı teminlemek içün, pekitmek içün peyğamberler yollağan edi. Ve bütün peyğamberlerniñ esas vazifelerden birisi, insanlarnı doğru yolğa qoymaq. İnsanlarnı, insanlarğa doğru şeylerni ögretmek, doğru sözlü olmaqnı, doğru areket etmekni, bir kimseniñ aqqına kirmemekni, bunı, bular, bularnı peyğamberler episi añlattılar ve Allahu Taalânıñ vazifesini böylece yerine ketirdiler. Ve bizim dinimizde biz böyle baqacaq olsaq, bütün peyğamberler zaten bizim dinimizde, bizim dinimizni küte ediler. Bir Allah dinini küte ediler ve bizim Peyğamberimiz ketirgen şariatımızda da bu esas, temel bardır. İslâm, adalet dinidir. Buna köre de Yüce Rabbimiz Allahu Teala bizge adaletni emir etmekte. Nahl suresiniñ doqsanıncı ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz meşhur bir Ayet-i kerimede, er bir cuma namazlarınıñ çoqusında aytılıp turğan ayet-i kerimede böyle buyura, Estaizu billah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsan. İç şübesiz, Allahu Teala adaletni ve eyilik yapmaqnı emir ete. Allahu Teala bir kimseniñ aqqına kirmemekni, zulum etmemekni, adaletli, doğru olmaqnı ve yahşılıq yapmaqnı emir ete. Ve ita'i zil qurba, ve soy-sopqa, yaqınlarımızğa yardım etmekni, bermekni emir ete. Ve yenha, ve yasaq ete, anil fahşa'i vel munkeri vel bagyi, Namussızlıqnı, yani ahlâq qaidelerini bozmaqnı, yamanlıqnı ve Allahqa isyannı yasaq ete Yüce Rabbimiz. Yaizukum, sizge nasiat ete, ögüt bere Yüce Rabbimiz, leallekum tezekkerun, belki de siz bunı añarsıñız, hatırlarsıñız dep. İşte, sayğılı cemaat-ı muslimin, Yüce Rabbimiz bizge emir ete, adaletli olmaq kerekmiz. Adalet em de bir de bir insannıñ başqasınıñ aqqına kirmemek sadece degil, em de üstümizde kelgen vazife ve mesüliyetlerni yerine ketirmek olaraq da añlatmaq mümkün. Yani bu dünyada insan öz başına yaşamay. İnsan bir cemiyet, başqa insanlar arasında yaşamaqta ve buna köre de er bir insannıñ özüniñ belli bir vazifeleri ve mesüliyetleri bar. Bir baba qorantasına baqmaq kerek, bir reis öz idaresine baqmaq kerek, bir, meselâ, bir devlet adamı olsa, o devletke eñ yahşı şekilde baqmaq kerek dinimiz noqta-i nazarından. Ve işte oña köre de bu taraftan da adaletli olmaq kerek. Er bir insan, er bir derecede, er bir seviyede adaletli olmaq kerek ve bunıñ, bu vazifelerniñ, mesüliyetlerniñ sıñırlarını nasıl adaletli olmaq kerek olğanını Yüce Rabbimiz Özü bizge añlata, bunıñ sıñırlarını Alla bizge bere. Eñ evelâ, bir de bir musulman Allahqa nisbeten adaletli olmaq kerek. Yani biz aytamız ki, Allahnıñ aqqı bar bizden talap etkenini talap etmege. Alla bizge emir ete bazı şeylerni, bazı şeylerni yasaq ete ve onıñ aqqı bar oña, çünki o bizge er şeyni berdi. Aysa Allahnıñ aqqını yerine ketirmek kerekmiz, Allahnıñ aqqına da kirmemek kerekmiz. Eger biz Allahnıñ aqqına kirsek, demek ki, Allahqa biz yamanlıq ketirip olamaycaqmız, özümizge zulum etermiz, özümizge yaramaylıq ketirirmiz. Daa soñra Allahqa nisbeten olğan adaletli olmaqtan ğayrı, biz insanlar arasında adaletli olmaq kerekmiz, eñ evelâ Peyğamberimizge nisbeten. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge dinimizni ögretti. Allahu Teala Peyğamberimiznen bizge dinimizni ögretti, doğru yolnı, eki dünyada da çastlı, bahtlı, saadetli olmaq yolunı ögretti. Aysa, Peyğamberimizge nisbeten adaletli olmaq kerekmiz, Peyğamberimizni doğru tanımaq kerekmiz ve Peyğamberimiz qaldırğan şeylerge sım-sıq sarılmaq kerekmiz. Bular da Allahu Tealânıñ sözü Quran-ı Kerim ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ. Sünnetidir. Ve bundan ğayrı da, insanlar arasında munasebetlerde de biz er daim adaletli olmaq kerekmiz. Başqa insanlarnen, başqa şirketlernen, toplulıqlarnen, kimnen alâqadar olsa olsun, doğru olmaq kerekmiz, adaletli olmaq kerekmiz. Ve farq etmez, Bu insanlar musulmanmı, musulman degilmi, hristian olsa, başqa dinden olsa, ateist olsa da bir de bir insannıñ aqqına kirmege bizim aqqımız yoq. Yani bir kimseniñ aqqına kirmemek kerekmiz, adaletli olmaq kerekmiz. A, o musulman degil de, onıñ bir şeyler alsañ da bir şey olmaz dep aytmaq bu yañlıştır dinimizge köre. Ya da, meselâ, a, bu devletniñ şeyi alayım, bir şey olmaz dep de aytmaq da yañlış olacaq dinimizge köre. Yani biz bir kimseniñ aqqına, ne insannıñ, ne cemiyetniñ, ne toplulıqnıñ aqqına kirmemege tırışmaq kerekmiz. Kirmemek kerekmiz. Ve Yüce Rabbimiz bu aqlarnıñ belgilegeniniñ sebebi nedir ki, eger biz bu er kes bir-biriniñ aqqına kirecek olsa, yer üstünde fesat tarqala, Qarışıqlıq darqala ve cemiyetten bir şey qalmay. Şundan soñra cenkler başlay, qavğalar başlay, davalar başlay ve saire. Ona köre de, Yüce Rabbimizden berilgen er şey emanet olğanı içün, biz bu emanetlerge saip çıqmaq kerekmiz ve mesüliyetimizni köstermek kerekmiz. Bu manada Yüce Rabbimiz Nisa suresiniñ 58-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, İnnallaha ya'murukum en tuaddul emanati ila ehliha. İç şübesiz, Allahu Teala sizlerge emanetleriñizni saiplerine bermeñizni emir ete. Bir kimseden bir emanet, bir şey aldıñızmı, onı mıtlaq qaytarmañıznı emir ete Allahu Teala. Aqlarına kirmemekni, kirmemekni emir ete yani. Ve izâ hakemtum beynen-nâs, ve insanlar arasında üküm etkeniñizde, insanlar arasında bir de bir qararlar, bir şeyler alğanıñızda, en tahkumu bil-adl, ancaq adaletnen üküm bermeñizni emir ete. Yani, bir de bir qarar alamız, bir de bir şeyge kelemiz, mına böyle yapacam dep, bularnı yapqanda insanlar arasındaki munasebetlerde ancaq adaletnen bunı yapmaq kerekmiz, adil şekilde. İnnallaha ni'ma ya'izukum bih. Allahnıñ ögüt bergenleri, Allahnıñ sizge ögüt bergeni ne güzeldir. Yani Allah eñ güzel şekilde bizge ögüt bere, nasiat bere. İnnallaha kâne semi'an basira. İç şübesiz, Allahu Teala er şeyni eşite, er şeyni köre, er şeyden haberdardır. Bundan da ğayrı, biz aytamız, adaletli olmaq Allahnıñ emridir. Amma bundan da ğayrı Yüce Rabbimiz dey ki, Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz adaletli olğan kimselerni, qullarını seve, zulum etken kimselerni ise sevmey. Ve bunı birer ayet ketirip köstereyik inşallah. Meselâ, Maide suresiniñ 42-nci ayeti kerimeside Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve in hakemte fahkum beynehum bil qist. Ve eger de sen üküm bersen, ey peyğamber, ve epimizge muracaat, eger de sen üküm bersen, olarnıñ arasında adaletnen üküm ber, adaletnen qararlarnı ber. İnnallaha yuhibbul muqsitin, İç şübesiz, Allahu Teala adaletli olğanlarnı seve, dep buyurıla. Şura suresinde qırqıncı ayet-i kerimede ise Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Ve cezâ'u seyyi'etin seyyi'etun misluha, Bir kimse yamanlıq berse, onıñ cezası bu yamanlıqnıñ günahı olacaqtır, bu onıñ cezası olacaqtır, ziyadesi degil. Allah öz adaletinen bunı taqdir etti. Femen afa ve aslaha, kim de bundan vazgeçip, doğru bunı tüzetmege tırışsa, tüzenmege tırışsa, tüzelmege tırışsa, fe ecruhu alallah, iç şübesiz, onıñ ecri Allahqa qala ve Allah özünden ziyadesinen, lütfünen daa da çoq berer. İnnehu la yuhibbuz-zalimin, iç şübesiz, Allah zulum etkenlerni, yani adaletsiz olğanlarnı sevmey. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bizni yaratqan Yüce Rabbimiz Allahu Teala ve buna köre de er daim Allahnıñ aqqı evel kele. Eñ evelâ Allahnıñ aqqı yerine ketirmek kerek musulmanlar tarafından, qulları tarafından. Ve buna köre de Allahnıñ qanunları yerine ketirgende başqa insanlar eger. başqa insanlar içün, yaqınlarımız, sevgenlerimiz içün biz eger böyle olarğa yatqın bir qarar berecek olsaq ve Allahnıñ qanunları bozulacaq olsa, bu yañlış olur. Eñ evelâ Allahnıñ qanunı adaletli olmaq. Ondan soñra soy-sopnıñ, yaqınlarnıñ ve sairesiniñ hatiri. Ve oña köre de biz er daim adaletli olmaq kerekmiz, er vaqıt doğru şeylerni, doğrunı qorçalamaq kerekmiz, eger qarşımızda sevgen kimselerimiz olsa bile. Eger qarşımızda duşman olsa bile, oña adaletli olmaq kerekmiz, aqqını bermek kerekmiz. E, buna birer misal ketireyik. Yüce Rabbimiz Nisa suresinde 135-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amanu, ey iman etken kimseler, kunu qavvamina bil qist, adaletni ayaqta tutqanlar oluñız. Yani adaletni ayaqta tutuñız, tüşmesin adalet yerge, dey Allahu Teala. Şuhadaa lillah, Allah içün şaatlıq etken kimseler oluñız. Yani sizden sorağan, sorağanda, mahkemede, anda, mında nasıl oldı dep, mesela, soralğanda bir mesele, Allah içün şaatlıq etiñiz, doğrulıqnen yani. Velev alâ enfusikum, özüñizge qarşı bile bir şey aytsañız, doğrunı aytıñız, dey Allahu Teala. Yani sizge, menfaatıñızğa doğru kelmey, amma doğrunı aytmaq kerekmiz. Yani bizim zararımızğa olacaq aytqanımız, amma aytmaq kerekmiz, o olğanı kibi. Avil valideyn, ya da ana-babañızğa qarşı bile olsa doğrunı aytmaq kereksiñiz. Vel aqrabin, ve yaqınlarıñızğa qarşı bile olsa doğrunı aytmaq kerekmiz, adaletli olmaq kereksiñiz. İyyekun ğaniyen av faqiran, O kişi, kimge qarşı siz böyle şaatlıq etesiñiz, zengin olacaqmı, fuqare olacaqmı, fallahu evlâ bihima, Allahu Teala er ekisine de sizgen daa da yaqın. Yani ana-babañız, yaqınlarıñız, sevgenleriñiz sizge yaqın, amma Allah olarğa daa da yaqın. Oña köre de, men olarğa zarar ketirecem dep tüşünmeñiz, doğrunı aytmaq kereksiñiz, dey Allahu Teala. Felâ tettebi'ul hevâ, İstekleriñizge, arzularıñızğa uymañız. Men yaqınlarımnıñ tarafında olmağa isteyim degen arzularğa uymañız, doğru oluñız, dey Allahu Teala. En ta'dilû, Doğrulıqtan ayrılmañız, adaletten ayrılmañız. Ve en telvû, eger de doğrunı qıyıştırsañız, ev ta'ridu, eger de doğrudan yüzüñizni çevirseñiz, fe innallaha kâne bimâ te'melûne habîrâ, iç şübesiz Allahu Tealâ siziñ yapqanlarıñızdan haberdar, epsini bile. Ve daa bir ayet-i kerimede, Maide suresiniñ sekizinci ayet-i kerimesinde Allahu Tealâ böyle buyura, Estaizu billâh, Ya eyyühellezine amanu, ey iman etken kimseler, kunu qavvamina lillah, Allah içün bir şey yapqanıñızda metin, qaviy oluñız, dey. Qaviy turuñız Allah içün bir şey yapqanıñızda. Şuhadaa bil qist, ve şaatlıq etkende de adaletnen şaatlıq etiñiz. Ve lâ yecrimennekum şena'anu qavmin alâ allâ ta'dilû, Ve bir de bir kimselerge içiñizdeki nefret, bir kimseni sevmeysiñiz ya da bir kimseni siziñ duşmanıñız, böyle pek böyle kin, nefret duyasıñız oña, mına bu bir de bir toplulıqqa olğan kiniñiz, nefretiñiz, yaman duyğularıñız sizlerni adaletli olmaqtan vazgeçirmesin, dey Allahu Teala. Adaletli oluñız, dep emir ete, duşmanıñız olsa bile qarşısında, qarşıñızda. İ'dilû, adaletli oluñız, huve aqrabu littaqva, bu, taqvañız içün, yani dinniñ qaviyligi içün Allahtan qorqu meselesinde daa da büyüktir, daa da yaqındır. Vettaqullah, Allahtan qorquñız, Allahnıñ sıñırlarını bozmaqtan qorquñız. İnnallaha habirun bima ta'malun, Allahu Teala yapqanlarıñıznı zaten bile. Ve mında bir hadis-i şerif ketirmek kerek, Peyğamberimizniñ adaletinen bir misal olaraq. Meşhur bir hadis-i şerifte, Muttefaqun aleyh, yani Buhariy ve Müslimde keçe bu hadis. Eki rivayet, eki silsilesi bar, eki senedi bar. Birisinde Urve bin Zübeyir, ekinciside Ayşe anamız rivayet eteler ki, Qureyş qabilesinden işte soylu bir qadın hırsızlağan edi, bir de bir malnı, bir şeylerni hırsızlağan edi. Ve soylu olğanı içün o qorantanıñ çoq dostları bar edi ve olar da Peyğamberimizniñ çoq sevgeni bir kimseni, Usame bin Zeydni Peyğamberimizniñ yanına yolladılar şefaat etmesi içün, yani Peyğamberimizge, Peyğamberimizni yımşatmaq içün bu qadın qararında. Çünki bilemiz ki, bir kimse dinimizge köre böyle qapalı yerden bir şeyler hırsızlasa, sebepsiz, meselâ, açlıq olmadan, bir şey olmadan hırsızlasa, o kimseniñ qolu kesile. Böyle bir ceza berile şeriat üzre. Ve Usame bin Zeydni yollaylar bu soylu qadınnı, bu, demek ki, qurtarmaq içün. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem oña Usame bu meseleni añlatqandan soñ, Peyğamberimizniñ çırayı deñişe ve o ayta, Allah bergen cezanı deñiştirmemni isteysiñmi? dey. Yani Allah bu cezanı bere Quran-ı Kerimde, men onı nasıl deñiştirecem? Sen menden bunı isteysiñmi? dep, tap çırayı deñişti Peyğamberimizniñ. Ve Usame bin Zeyd, elbette, Bağışla meni, Allahnıñ Resulü, men añladım, men añladım, dedi ve aman ayrıldı, ketti. Ondan soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem namazğa çıqıp, bütün insanlarğa seslendi ve böyle sözlerni ayttı, Fe innema ahleken nasu qablehum, Sizden evel bazı bir insanlar, bazı bir toplulıqlar yoq etildi, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Yani Allahu Teala bazı insanlarnı yoq etti, dey. Ennehum kâne izâ saraka fîhim eş-şerîfu terakûhu. Olar aralarında soylu bir kimse, zadekân böyle, varlıqlı, belli bir kimse, namlı bir kimse qırsızlağan olsa, onı qaldıra edi, ceza bermey ediler. Ve izâ saraka fîhimud-da'îfu aqâmû aleyhil-hadd. Ve bir de bir zayıf bir kimse, kimsesiz bir kimse qırsızlasa, onıñ cezasını tolusınen bere ediler, dedi. Ve Allahu Teala öyle kimselerni yoq ete etken edi bundan evel, dep buyurdı, sizden evelki qavımlarda. Ve devamında bu ayttı, Vellezî nefsu Muhammedin biyedih, ve Allahqa yemin olsun, menim canımnı tutqanğa, yani Allahqa yemin olsun ki, Lev enne Fatımata binti Muhammed saraqat, eger menim qızım Fatime bint Muhammed, Muhammed qızı Fatime, qırsızlağan olsa, leqata'tu yedeha, men onıñ qolunu da keser edim, dey, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Sümme emere Rasulullah salâllahu aleyhi ve sellem bitilkel mar'a, soñra Peyğamberimiz emir etti ve bu qadınnıñ qolu kesildi. Fequti'at yeduha, qolu kesildi dep buyurıla. Fehasunat tevbetuha, bundan soñra bu qadın yapqanından tövbe etti, yapqanlarından vazgeçti, güzel bir şekilde dep buyurıla hadis-i şerifte. Ve tezavvaca, soñra evlendi, bir qoranta qurdu, demek ki, doğru yolğa turdı bu qadın ve böylece bu, demek ki, hadis-i şerif bizge añlatıla. Demek, sayğılı cemaat-ı müslimin, endi ezan oqulmaqta. Oña, oña köre de dep aytayıq, er bir insan, er bir musulman adaletli olmaq kerek. Yüce Rabbimiz bizlerden bunı talap ete. Adaletli olmaq da bir kimsege zulum etmemek demektir. Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizniñ bu doğru yolunda olmağa, doğru, adaletli olmağa nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.